Joshua a lian 24. Joshua vaikhakna. Tua ciangin Joshua in Israel minam khempeuh Shekhem ah kaikhawmin a upate, a makaite, a thukhente le Israel uliante a sam hi. Tua ciangin Pasian mai-ah amau ciat kipia uh hi. Tua ciangin Joshua in mi khempeuh tungah, Israel Pasian, Topa in hih bangin thu gen a, tanglai-in Euphrates gun gal khatah na pu na pate uh teng ngei a, tuate lakah Abraham le Nahor pa Terah pen khat bek ahi hi. Na pu na pate un pasian dangte bia uh hi. Tua ciangin gun gal panin na pu uh Abraham la-in Kanaan gam khempeuh ah ka paipih a, a suan le khakte tampi ka phasak hi. Ama tungah Isaac ka pia a, Isaac tungah Jacob le Esau ka pia hi. A neih dingin Seir mual tung gam Esau ka pia a, ahi hangin Jacob le a tate Egypt ah a paisuk uh hi. Tua ciangin Moses le Aaron ka sawl a, a gam sunga ka sepnate tawh Egypt ka gimsak khit ciangin note kong paikhiatpih hi. Egypt panin na pu na pate uh ka paikhiatpih a, tuipi a tung uh hi. Egypt mite in leng le sakol tungtuangte tawh na pu na pate uh San Tuipi ah delh uh hi. Kei tungah amaute hong kiko uh ciangin amaute le Egypt mite kikalah khuamial ka koih a, Egypt mite tungah tuipi luangsakin amaute ka tumsak hi. Egypt tungah ka bawlna na thei uh a, sehnel gam sungah sauveipi na om uh hi. Tua ciangin Jordan gal khatah a teng Amor mite leitangah note kong paipih hi. Amaute in note hong do-in note khut sungah amaute kong pia a, note in amau leitang na luah uh a, note mai-ah amaute ka susia hi. Tua ciangin Moab kumpipa Zippor tapa Balak hong khangin Israel mite hong do hi. Amah in mi sawlin note hong samsia dingin Beor tapa Balaam a samsak hi. Ahi hangin Balaam thu ka ngai kei hi. Tua ahi ciangin amah in note thupha hong pia hi. Tua ahih manin Balak khut sung panin note kong honkhia hi. Tua ahi ciangin Jordan gal khatah pai-in Jericho na tung uh a, Jericho mite in note hong do uh hi. Amor mite, Periz mite, Kanaan mite, Hit mite, Girgash mite, Hiv mite le Jebus mite in zong note hong do uh a, ahi zongin note khut sungah amaute kong pia hi. Ammon mite nihte note mai-ah a hawlkhia tunpite keimah in note mai-ah ka sawl hi. Tua pen note namsau ahi a, note thal tawh ahi zongin na dona hang uh hi lo hi. Note in na sep loh uh leitang, na sat loh uh khuapite note tungah kong pia a, tuate sungah na teng uh hi. Na suan loh uh lenggui lo pan a gah le olive huan pan a gah na ne uh hi, a ci hi. Tua ahi ciangin tu-in Topa zahtak unla, lungsim tak le thumaanna tawh ama na sem un. Na pu na pate un gun gal le Egypt gam sungah a biak uh pasiante koihkhia unla, Topa na sem un. Topa na na sep nop kei uh leh gun gal khata a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite pasian ahi zongin a na na sepsak ding peuhpeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ka hih uh leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin mite in dawngin a dang pasiante na a sem dingin Topa nusiat ding ka ngaihsun ngei kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh salsuahna Egypt gam panin eite le i pu i pate a hong paikhiatpih, eite muhna ah tua limliante a bawl, i paina lampi khempeuh le i nawk mite khempeuh lakah hong kempa pen Topa i Pasian ahi hi. Topa in eite mai-ah tua gama teng Amor mite khempeuh hawlkhia hi. Tua ahi ciangin amah pen eite Pasian ahih manin kote in zong Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Joshua in mite kiangah, Topa na na sem zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amah pen a siangtho Pasian hi a, a am Pasian zong ahi hi. Note thupalsatna ahi a, na khialhna uh ahi zongin hong maisak lo ding hi. Topa nusia-in gamdang pasiante na na sep uh leh note tungah a hoih hong bawl khit ciangin amah hong kihei-in note tungah siatna hong bawlin note hong beisak ding hi, a ci hi. Tua ciangin mite in Joshua kiangah, Hi lo hi, Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Joshua in mite kiangah, Ama na a sem dingin Topa na teel khitna uhah note adingin note mah teci na hi uh hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, Kote teci ka hi uh hi, a ci uh hi. Amah in, Tua ahih leh note laka a om gamdang pasiante koihkhia unla, Israel Pasian Topa lamah na lungsim uh nga un, a ci hi. Mite in Joshua kiangah, Topa i Pasian na ka sem ding uh a, ama thu ka mang ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Joshua in Shekhem ah tua ni-in mite tawh thuciamna bawl a, amaute adingin thukham le biakna ngeina kipte a bawl hi. Tua ciangin Joshua in Pasian thukham laibu sungah hih kammalte a gelh hi. Amah in suangtum lianpi khat la-in Topa biakna mun tawsaw nuai-ah a phut hi. Tua ciangin Joshua in mi khempeuh kiangah, En un, hih suangtum pen eite langkhatah teci hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in eite tungah hong thugen khempeuh hih suangtum in za khin hi. Tua ahih ciangin note na Pasian uh tungah a man loin na gamtat loh nadingun hih suangtum pen note langkhatah teci hi ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Joshua in a mitlipin amau gam ciatah mite a ciahsak hi. Joshua le Eleazar-te sihna. Hih thute khit ciangin Topa nasem Nun tapa Joshua si a, a khan kum 110 a pha hi. Tua ciangin amaute in Gaas mual leilu lam, Ephraim mualtung gama om Timnath Serah muna ama gamluah leitangah a vui uh hi. Joshua khang sung le Joshua sangin sau a nungta zaw upate khempeuh khang sungin Israel mite in Topa na sem a, Israel mite adingin Topa in a sepna khempeuh a thei uh hi. Israel mite in Egypt panin a puak uh Joseph guhte pen Shekhem pa Hamor tapate tung panin Jacob in dangka 100 tawh a lei Shekhem leitangah kivui a, tua leitang pen Joseph suan le khakte luah a suak hi. Tua ciangin Aaron tapa Eleazar a si hi. Amaute in Ephraim mualtung gam sunga a om ama tapa Finehas tungah a kipia Gibeath khua-ah a vui uh hi.